labangso media thengnu manang te press meet bang nangkok alam mathi la nangkelang dunatum on kete kiding la pen kado weka yang longarat la pen PSLC kete kiding leader keto anapan masita me aprang si ka dompat jol hode ase nilitum dak koloni constituency kedamtang tarik thongkep Arni lalu yang tipia long kongres atum haldak meeting dolo labang so me long keongdung EPSLC penta labang so kongres a party long cepa ogdun kusi media long taklang lo alapen ke inana kongres a korte tum tala sansi jipulo kapan ke nili tum ketek dam long ateng pulo tang te lada ka bangke kemang gudam ji masih alam mawe makan ke non IPSLC karbiang long lapen NC Hill lapen kato we tum manta la so bangke manghu hedat nang ima pusi nili ima thada pipoloma pulong te kedam tang MEC election lada kongres a party pen ke dorsing singnar lo lapen hala independent bangke dak kenele bolong general secretary thong teron matangte rupsing teron lapen ke penaan kongres along ninggang samse tuma bangke dorsing singnar along dolo lapen maningang samse tuma bangke hala kopine rupsing singnar rupsing teron along si independent along bangsi cepa ogdun lo lapen ke nono bang garni si ke thek longdam mohora teng pulutang te ladake hala rupsing teron long election apor ke kroya tumbang si ladaka bangke non ani si tarik thong ke barni bangke kongres along e chipa ogdu lapen ke ladake EPSLC atuma bangke annut nat sistame litum thek dunong le lapen ke nelitum sistame Arnisi nini aprang ben kongres satu meeting tujuh puluh ini tu marjulong lapen apiastin sitame labang so bangke khobor cipilong asate intensi apiastin ben sitame EPSLC ke kroya tuma bangke hek ponong le manang te nang dunde la heno kado ko phanta nilitum klar dagalam ke thanji pu bangke la kado ko EPSLC ke kroya tum lapen kado ko karbiang nong lapen NC la rada pan sitame isi koloni constituency presiden lapen ini tu EPSLC pada konstituensi komite hian penabang ke lar dak alam the ke pacini kang tung alam bang ke la endo ase la hok he alam bang ke la bang ke pupu atum sitame arti pipon pi ke nang ji gitu party joining ba ke koi pulong te hala hok atum han si paklang pon si meeting ma pusi nili ado ya mata tuning di pon itu. Masalah ke bangke pilih itu EPSLC ke piposi la bangso 6 itu lapen ke autonomous state la bangso ke hangnang ko kalam ke lalu pulang te non itu karbiang long la bangso 6 itu la hawar lo non pusi tame la bangso ke phan long ria phan ke rai ko mabe la so jok se itu maka thar sa la bangke la 6 idul madang te Indian Constitution ateng pen ini tumhan rara pan pacini lo ala pen ke ato kano sita dam pensi la puson rara pan tham lo la so party ke pulbang ke tum karbia khei pan madang te tribal khei pan si ke chisong la so long bang ke nong no jo pon tab jo pon pro bang ke neli tum puluni constituency hin pen bang ke tuning ripon lo la so bang ke bang ya ni bang ke pan bang ke ano tin sitame manghu hede nangji lapen EPSLC ke mangalong si katu we rada pan arada tum si tame ladak si non ke bang GMP election labang so bang pukili gelong demokrasi labang so judolong si tame EPSLC party a candidate pan si litum ke katu we rada pan jok ponanggi ma usini litum puluni constituency pe na bangke katu we pan juning di pon tu masih pini netum press ke bang alam the bangke la henok lar dagalam bangke la bang kato ka bestam nang nang ne la penen tum EPSLC rat tum sitame mang nang ne da ka bangke ilitum EPSLC political party penle kongres kidun kali
hala bangke kedam tang bangke kongres atunsi hala independent rupsing tonolong kidun hala so tumsi nono bangke putot kami thanga hemsi ako mathanga hemche bangtu wala so bisara bangsi dolo asi pini press meet ke bang alam the bangke lan chalo kaidam